avasõnaks Põlva valla volikogu esimehele Kuldar Leisile. Palun, Kuldar. Tere hommikut! Nii, tõstke nüüd need mehed käed, kes ei ole täna veel korralikult oma naisi õnnitlenud. Häbi, häbi. Aga aitame neid mehi koos teiste meestega ja õnnitleme kõik korraga. Head naistepäeva! Siis ilma lippu heiskamiseta seekord kuulutan Põlva ühinenud valla ja linna esimesed talispordimängud avatuks. Thank you.
aga mul on väga hea meel, et täna on olnud nii palju valla inimesi, kes on tulnud osa saama küll Põlva valla teistest talimängudest, aga tegelikult suure valla esimestest. Ja nüüd lähme juba preemiate juurde. Olgu öeldud, et kõik saavad täna midagi, kes on kannatanud siia maani ära ja tulnud ka siia autasustamisele ja kokkuvõtete tegemisele, aga kõige tublimad kõigepealt. Taevaskoja võistkond, Taevaskoja küla. Ja palume jälle kogu võistkond siia. Ja hoolimad.